Иң қиын эш ул үҙеңде эҙләү. Кем дөрөсөн ул үҙ-үҙеңде үҙеңдә бикләү, ҡулға бығауҙар һәм бар нәмәнән сикләү. Донъя улар өсөн тар, йөрәктәрендә ҡурҡыу һәм бөтмәҫ ҡанындар. Сит ил кейемдәре, сепрәктәр һәм тик тура юлдар. Дөрөҫөрәге тик бер юл. Уңда упҡын, һулда тамуҡ. Икенсе юл юҡ. Шәхси антиутопия. Иҫке сценарий. Ҡыҙыҡ түгел ул, ә ҡыҙғаныс. Алыҫ-алыҫтарға юғалған сибер кеше, артында қалған қала һәм ябылмаған ишек. Уның бар бер хыялы, урарға бар донъяны, йөҙөп сығып диңгеҙҙе, табырға теләй үҙен. Кеше эҙләй үҙен оҙаҡ, сөнки йөрәгендә йоҙаҡ. Кеше эҙләй үҙен оҙаҡ, сөнки йөрәгендә йоҙаҡ. Кеше һаман бара алға, тыныслыҡ аша ялға, тауҙар аша урманға, ләкин тағы наҙаша. Һәм сыҡас ерҙе урап, үҙенән ҡуйған һорап, нимә көтә һуң алда, бәхетләйнем юлда. Кеше эҙләй үҙен оҙаҡ, сөнки йөрәгендә йоҙаҡ. Кеше эҙләй үҙен оҙаҡ, сөнки йөрәгендә йоҙаҡ. Кеше эҙләй үҙен оҙаҡ, сөнки йөрәгендә йоҙаҡ. Кеше эҙләй үҙен оҙаҡ, сөнки